Pini netum dak Meghalaya havar anta ane adim an kejui dam long lake jo. Theklonglo bo. Bus kali de. Bang kaprek adim pale thupo jo. Langle bo, dang de bo. Kardom Karbi Anglong, pini ke tarik 28 lo, lapen tarik 26, 27 arni abang ke nelitum dar pine Shillong si dolo, la Cherry Blossom Festival kelangdun, lapen ke nelitum dam rapet lake Mongve Bey, Mirlongki Rongphar, Sarmon Terang, anparke Dhonsing Bey, lasi nelitum hadak damlo. Lapen ke tarik 27 arni abang ke nelitum Cherrapunji along si dolo, lapen ke Cherrapunji pen nelitum Diphu kachevang bom ahut, inut Karbi doctor pen chetong lok haladak alangli men abang ke Dhoniram Teron pu, alangli ke dak Deopani pen pusi pu. Lasi alangliphan chetong lok, kachetong-i lok ta lalo, nelitum coincidence pusi mathapo, alangliphan mane nelitum planning ave kachetongji aphan. Anke nelitum mata chinine alangli hadak si do pu, nelitum ta lapu hem kachevang atovar chevang bom ahut si alangliphan la tovar ari, alanglitum Saturday arni, patumi ke Saturday lo mati, Saturday arni alanglitum lapu kapangthir asai kedeng pu, laso bap pan bom ahut si nelitum kachetonglo, hala motor katevar abang alangli Mongve Bey abang si alangli kapangtheklo, lasi pangthek pen alang nelitum sunlo, chingkilo, chethanlo, amat alangli abang ta lapu la doctor sir abang ta kai nanglitum vangve apot lapu lang keso jun kangpri an le nangli chekak nang pu amat nelitum ta alangli quarter an pali dunlo, lapen ke alangli puthot, alangli hospital, alangli kam keklem hospital sitame nelitum aphan paklanglo, lapen ke lang keso sitame nangpajun dun apot nelitum ahin pen ta choro piklo, lapen ke alangli haladak kedo ningkan hini soselo pu alangli nangchethan dun, lapen ke alangli kedo adim lake Malong, area amen ke Malong lo, anparke district ke East Khasi Hill. Lasi alangli nangpudun, jongsi itum dak Karbi Anglong pen mane mana halapu juidam pen kesiksak, chet pachat do pusitame alangli humri dam, alangli along humri dam sitame melo, alangli ta ilitum aphan kaike ta mane welcome lo, anparke patumi ta nelitum ta ning aram lo, alangli chingki ta chingki mepik, lasi laso video ke nanglitum share tha me, lasi non alangliphan, alangli arje le langthu nang, arje lapen alangli kam keklem adim la hospital laheihui le langthu nang. Oh, ko video mana ni phone, ni phone. Ni long dolo, ni. Oh, ya de. Oh, party dam lo tu. Ko. Oh, ko frame oh. To war lasing pura deka, lasing pura deka. Ata mana HP dah. Oh, ko. Way to heaven. Oh. Oh my God, turulap. Oh my God, turulap. Chetong loman aja, bentar, bentar, nang ya. Mo. Oke, pisang hone. Pisang. Oh. Oke. Oh, tapi ini lah. Alangli ta bang, alo ya. Alangli doctor. Hai. Hello, kardom. Yo. Kardom dei, kadokave aphan ta. Nangli aron pik pini he dei. Dei. Nangli lapu na po cha hai ajir ning olo ma? Neli ladak ningkan kethom ra chiklo jon ni lo. Oh, ningkan thom la chiklo ni lo dei. Thom do kalang lo. Oh, oh. Adim itum yo. Lapu nang lang bon. Oh, ngon dang be adim ke. Chiklo jon lang monthly sectoral meeting pu do. Review meeting. Delivery ko-an lo, lapen health camps ko-an conduct lo, COVID vaccination status ko-an le lo ma lahai. Itum monit thima thithe ma laso chiklo angbong. Non abang ke lapu alangli keklem hospital an kelang dampo, dambomlo. Bilo ko? Malong. Malong Service Health Center. Dei. Medical officers. Government of India ma, Government of Shillong? Meghalaya. Gov of Meghalaya lo dei. Ladak ke RMPCP, Oh. Tuberculosis case achiklo jon lang, inut mate ningkan isi pen dang pon throk. Anparke banghini kethom atum ta chiboi duty ti. Room nang thithu lo dei. Room thithu lo. Minor hot. Ya. OPD. Alangli a-room lo, medical officer in charge. Alangli a-room lo labang ke. Nang konon kaprek a-room Kaprek room pai lutdun thupo. Amei OPD room. La ta kalang lo. Officer room lo. Ya. Cleanliness drive na lasi pini mai staff atum ta jo kapangthir asai keklem longlong lo. Pamo lapu alangli sir abang ta. Lapu tovar jo pen lo. Tovar jo pen de. Oh, alangli ta hap an abang ave puson de chetong telo itum. Alangli ta. Lata mane kopai le he. Lapu alangli sir pen ta chetong lo ye pulo. Lasi ya. 1 hour later. Lasi non abang ke sir pen aphan sami chepadi kang pon le rok le tame nelitum Diphu chedam thuji pu. Lasi do Karbi Anglong pen sami Meghalaya abang pulo tangte alangli sir ke ladak si dolo. Kalang. Anke laso adim pen sami Mawlong pulo laso adim ke lasi mo nanglitum vang pute nangbor kangtang ni. Oh, dak sir ke dolo Mawlong pu adim, anpar la Cherrapunji area lo. Signboard lo. Signboard ta nangpaklangpo. Labang ani chibi no, mane la sir ke daksi do-i, nanglitum mo nangmoli achok lo. La, la. Sir ke daksi dopo. Si. Ya, jo la, hello. La leke theklong lote, lapu lo hade kedam nangpo. Lapu-an dam che te quarter. Quarter longpo ta. La le. Ta sir ante lapu nang de. Choro lo. Choro lo. Thank you so much. Thank you. Ta, ta, ta.